Yoo, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, medo gbe na mi le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Dzidzɔ tɔxɛ aɖee wònye nam be míegava do go le evenyigba nukpɔmɔ la dzi eye míagayi ɖe agbenya dzi. Eye Psalmowo 95 tso kpukpui adrelia dzi. Mayɔ wò le nye xaxagbe, elabena àɖo tom. Kpukpui enyilia, ame aɖeke meɖe nuwò le mawuwo dome o, eye naneke meɖe wò dɔwɔwɔ ŋu o. Kpukpui asieke, Aƒetɔ, dukɔ siwo katã nèwɔ la ava de ta agu na wò eye woaɖe bubu wò ŋkɔ ŋu. Kpukpui ewolia, elabena èlolo eye nèwɔa nukunuwo. Wò ɖeɖe koe nye Mawu. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, eye nyati siawo katã si míese va yi la, kpukpui siawo katã woƒo nu tso Mawu ƒe gãnyinyi ŋu. Mawu ƒe gãnyinyi ŋu be naneke meƒo Mawu ta o. Eye ame si ŋlɔ psalmo psalmo sia la, egbɔgblɔ enana míenya be le kpukpui adrelia be, Mayɔ wò le nye xaxagbe. Elabena enya be ne ele xaxa me eye ƒohe aɖe va tsu ye eye le fukpekpe aɖe me la, ame bubu aɖeke meli yi ke ye yeayɔ elabena Mawu Ŋusẽkatãtɔ, Yehowa Agakpe ƒe Agakpe ɖeka koe ate aɖee do go le yeƒe xaxa me. Ya ɖeka koe ate aɖee do go le yeƒe fukpekpewo me. Ye ta wògblɔe nyuie le kpukpui adrelia me be, Mayɔ wò le nye xaxagbe, elabena àɖo tom. Eye Psalmo ƒe ame yi ke ŋlɔe ɖa, edo dzesi be Mawu aɖo ye to, aɖo to ye le yeƒe xaxagbe. Eye kɔ yi ɖe dzia le kpukpui enyilia, ame aɖeke meɖe ŋuwò le mawuwo dome o. Ame aɖeke meɖe ŋuwò le mawuwo dome o. Eye naneke mede wò dɔwɔwɔwo ŋu o eye naneke meɖe wò dɔwɔwɔwo ŋu o. Eye gayi edzi wògagblɔ be, ame aɖeke meɖe Mawu ŋu o. Ame aɖeke mate akɔ eɖokui akɔ asɔ kpli Mawu ɖo e, e, nenye eku ɖo Mawu ƒe dɔwɔwɔwo me alo Mawu ƒe lolo alo Mawu ƒe Mawu si wònye le nu ɖesiaɖe ŋu ɖa be ame aɖeke ma akɔ eɖokui akɔ asɔ kpli míaƒe Mawu Ŋusẽkatãtɔ o. Magayi ɖe edzi. Ame aɖeke meɖe ŋuwò le mawuwo dome o eye ame siwo alo Mawu atikpakɔe, atikpakpa ƒe Mawu, legba kple nu mawo katã amewo nɔa lilim woyɔ be yewonye yewo Mawu la, be Mawu aɖeke meƒo eta na wò Mawu Ŋusẽkatãtɔ, Mawu si nye nye Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe tɔ la, be mawuwo katã dome la, Mawu aɖeke me eƒo eta o, elabe wòe nye Mawu Ŋusẽkatãtɔ. Eye amea yi ɖe edzi wògblɔ be, eye naneke mede wò dɔwɔwɔwo ŋu o. Naneke mede wò dɔwɔwɔ ŋu o. Egale de dzesi Mawu ƒe gãnyenye le afi sia hã. Ne míeyi ɖe edzi le kpukpui asieke la, Aƒetɔ, dukɔ siwo katã nèwɔ la ava de ta agu na wò eye woade bubu wò ŋkɔ ŋu. Eyi ɖe edzi wògblɔ be, Aƒetɔ, dukɔ siwo katã nèwɔ la, be dukɔ siawo katã, nu ka dukɔ sia wɔ ge? Dukɔ siawo katã nèwɔ la ava de ta agu na wò elabe wò ɖeka ko ye dze be woasubɔ. Ade ta agu na Mawu la, subɔsubɔ be nɔnɔme ye wònye. Ta be dukɔ siwo katã ye Mawu wɔ la, be wo katã woava ava de ta agu nɛ, ado bubu eŋuti, Adoe dzesi be ye nye Mawu, be to eŋu ɖa Mawu bubu aɖeke meli o, be ɖeka koe nye Mawu si ƒo ta ne Mawuwo katã. Ya ɖeka koe nye Mawu si ƒo nu ɖesiaɖe ta, be to eŋu ɖa Mawu bubu aɖeke megali o. Eye míakɔ yi ɖe edzi la kpukpui wolia, elabena elolo eye nèwɔa ŋkunuwo. Eyi ɖe edzi wògblɔ be Mawua lolo eye wòwɔa ŋkunuwo. Eye le Kronika ƒe agbalẽ evelia kpukpui eh, le Kronika ƒe agbalẽ evelia eh, eta eh, wuiadelia egblɔ míenya be dziƒowo kple dziƒo ƒe dziƒowo be Mawu lolo wu wo katã. Mawu lolo wu dziƒowo kple dziƒowo ƒe dziƒowo. Elolo wu eƒe nu siwo katã ye wòwɔ. Ne míedo dzesi be Mawu ye wɔ dziƒo, ye wɔ dziƒo kple anyigba, ye Mawua elolo wu eƒe nu ɖe sia ɖe yi ke wòwɔ la, ye ta le Kronika me la, wonya míedo dzesi be dziƒowo kple dziƒowo ƒe dziƒowo be Mawu elolo wu nu siawo katã be enu siawo katã hã elolo wo katã ta ya ye dzi ke míedo dzesi le afi ya ya ye ke míedo dzesi le afi ya aƒetɔ dukɔ siwo katã nèwɔ la ava ɖe ta agu na wò eye woaɖe bubu wò ŋkɔ ŋu elabena Elolo eye nèwɔa nukunuwo, eye Mawu wɔa nukunuwo. Ne èdo dzesi Mawu ƒe gãnyinyi la, ne ètrɔ kpɔ emiame, ɖusime, kpɔ ŋgɔ kple megbewò la, àkpɔ Mawu ƒe ŋkunuwo. Ne èdo dzesi wò ametia ŋutɔ, wò amegbetɔ yi ke nènyea, be Mawu ye wɔe, eye nàdo dzesi be ye ŋutɔ hã, Mawu ƒe ŋkunu ɖeka ye yenye, ye wòwɔ. Ee, ne Mawu ɖe gbe ɖa, etsi dzana. Ne Mawu ɖe gbe ɖa, ŋdɔ ʋuna. Ne Mawu ɖe gbe ɖa, ɣleti klẽna. Ta Mawua, ŋkunu ƒe Mawu ye wònye. Eye nu siwo wòwɔ la, enuwo katã wona be míado dzesi eƒe gãnyenye eye míado dzesi be ŋkunu ƒe Mawu ye wònye. Be elolo ale gbegbe. Ee, kɔ yi ɖe dzia le kpukpui asiekea me koe ma. Wò ɖeɖe koe nye Mawu. Ee, eye Psalmo ŋlɔla le afi sia. Egayi ɖe edzi ye wòte gbe ɖe edzi wògaɖoe dzesi be Mawu ɖeka koe nye Mawu be to eŋu ɖa Mawu bubua ɖeke meli o. Ye wògbɔgblɔ le afia be Wò ɖeɖe koe nye Mawu, wò ɖeɖe koe nye Mawu, elabe to nuwò ɖa, Mawu bubu aɖeke meli o. Mawu lolo eye ya ye ɖeka koe nye Mawu be Mawu bubu aɖeke meli kɔ to eŋu o eye Mawu bubu aɖeke hã meli yi ke ƒo eta nɛ o. Yae nye mía Ƒetɔ Yesu Kristo ƒe Tɔ, ye nye dziƒo kple anyigba ƒe fia. Mawu kitsi katã, agakpe ƒe agakpe, fiawo dzi fia, be to eŋu ɖaa, Mawu bubu aɖeke meli o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ, do dzesi Mawu ƒe gãnyinyi eye nànya be to eŋu ɖaa, Mawu bubu aɖeke megali o. Ame aɖeke megagblɔ na wò be nàyi ɖe ati kpakpawo gbɔ nava do eta agu na wò o. Ame aɖeke megagblɔ na wò be nàyi ɖe legba yi ke wokɔ cement yi wokɔ li ɖa be nàyi ɖe egbɔ nava ɖo ta agu nɛ o. Ame ɖeka yi ke ta ɖe agu dze na ye koe nye Mawu, ame si wɔ xexe bliboa. Mawu si lolo, Mawu si nyi ŋkunuwo ƒe Mawu, Mawu si na mí agbe, Mawu si nana be eh, nu yi ke míaɖu ɖa mehiãna mí o be enɔna mía si la. Mawu ma ɖeka eye gãnyinyi sɔsɔna dzena. Mawu ma ɖeka ye ko ye bubu sɔsɔna dzena. Mawu ma ɖeka ye ko dze be míasubɔ ye ta do dzesi Mawu be gãnyinyi, nàdo dzesi ebe elolo, ekeke ale gbegbe be dziƒowo kple dziƒowo ƒe dziƒowo hã mete le ekɔ ge o. Kafukafu kple akpedada ye dze na wò Mawu to Vio Yesu Kristo dzi. Amen.